Апак капша, апак пеле айган састыне икелев. Сёрмадсь та-коли содавикс эрзянь поэтэсь Дмитрий Таганов. Истя минек эрзянь тевтнеяк аламонь-аламонь молить икелев. Седе ламо кармасть понгомо эрзянь кулятнеде эрьва кува. Вейкесь кулятнеде те Яков Кулдуркаевень Эрьмезь книганть нолдамодонть. Сюконян Рутя Лезэпаргонтень, мон кирдян те книганть кедьсэнь Кев ошсо, Киевсэ. Те книганть лангсо важодсть ламо парт эрзянь ломанть. Сюконян сынест Ольга Богданова, Маризь Кемаль, Татьяна Мокшанова, Паол артызе книганть, Арво Сурво Суоми масторонь Суоми раськень ломанесь лездась ярмаксо. Ансяк башка сюконямо те, нама, Эрюшонь Вежайнень. Сон ушодызе те тевенть, ды кода алкуксонь эрзя, сонзэ прядызе. Минек ули истямо книгамок, сонензэ ульнесть нолдазь сындест 500 книгат. Мезе книгасонть тесэ улить кавто сёрмадовкст. Вейкесь Деминэнь Василий Ивановичень, профессоронть, пек домкасто сёрмадызе, сёрмадсь те книгадонть. Омбоце сёрмадовксось те Маризь Кемалень. Те мон ловныя сонзэ сёрмадовксонть кода моро, кода парсте сон ёвтни, мезекс эрьва эрзянтень эряви ловномс те книганть. Монгак арсян, те книганть эряви ловномс, эряви чарькодемс, мезень кисэ ломаненть 20 иес пекстыть ды кирдить концлагерьга. Тесэ ёвтневи эрзянь эрямодонть. Ансяк книгатнеде мон ёвтынь 500 ансяк, и истямо ули идея, течинь идея, теемс истямо эрзянь флешмоб. Седе ламо ломанть содавольть книгадонть. Мезе истямось те флешмобось? Мон ней вана ловнан кодамояк пелькс, мон ловноса васенценть пелькс те книгастонть, ды венчаса, максса эстафетань тарадкенть вете эрзятненень, конат ловносызь, ды сыньгак те тарадкенть максызь вете ломантненень. Колмоксть, нилексть, ветексть, ды минденек карми тёжат ды тёжат эрзятнеде, конат ловнызь те книганть. Ушодсынек. Те а вирь, атя, вирьсэ сери. Овтонь вайгельсэ эйкакш тандавтни. Те пижни истя велень озатя. Велень озатясь пурны эрзятнень. Сон маризе шканть. Сон учизе чинть. Яки велева, ванны кудова. Мучки кардазга, вешни утомга. Весе веленть сон кувалт якизе, кувалт якизе трокс-трокс чийнизе. Велень атятнень весе пурнынзе. Весе пурнынзе ды мери сынест. Шкась а васоло, шкась се маласо. Прянк тынк анокстынк Пазнэнь озномо. Пазнэнь озномо, эстенк киштнеме. Кочкадо эрзят ямксонь пурныцят. Варштадо эрзят позань теицят. Муеде эрзят ямонь пидицят. Кучодо эрзят таркань пирицят. А чинь кочкиця, ансяк монсь кучан. Се а тынк тевесь, се монсень мелесь. Эрзят сюконясть, атясь каршозост. Ней мон вентян эстафетань тарадкеть, тарадкенть вете ломанень. Кадык те васенцесь ули Эрюшань Вежай. Вежай, мон арсян тонтень тейсак паро мель марто. Омбоцесь кадык карми малавикс монь ломань Тимонь Вера. Мейле кадык ловнусазо минек вечкевикс баягинемек. Ды вентян те тарадкенть эстафетанть Татьяна Мокшанованень ды Алина Подгорнованень. Учотано, ялгат. Весе ули парсте.